Assalamu alaikum, Dambe FM terinkandano, xanna nan do terinkandano ra koni noxu late a do noxu tinte. A ga émission ke be toxo ŋa ni Lenki Duna, Lenki Duna. O na ti lenki, o wa ri ni fonne kona ga dangeni Lenki Duna masilaŋen kamma. O na ga koɲi, o na ga xanta kato bicaro émission noxondi, o na ta a ɲora ga na ga latoyen ŋa. Mais, inchallah, o da ga do me waxati dambencu. Na terinkandanon koɲi, na kubenu ga live nun kamma, i ga partager ndi no du kuɲinden do xantanden ŋa ra kata ga. Lenki o di muke kita muku xore, Alla ga n xore yi. Awo maxa studio ndi yere lenki, o da masalaŋa, o da ga masalaŋa Lenki Duna masalaŋen kamma. Mais kati ken bicari sa, o na ri micro n passer vite fait, a ken ɲi menu i du présenter, a na kuɲinde wara kati xanna nan do terinkandana nan coko mantenŋa. Après, o ro masalaŋe be geri keta, mo geri kenko, a ga dangen. Waxi, salam alaikum. Wa alaikum salam. O na tanda bismillah Dambe FM kamma. O da n cuwa foni. O na ti meni kuɲinde na maxa kati Dambe FM terinkandano do xannano ŋa. Wa Dambe FM terinkandano su kuɲini. A su taw. Yaxare leminen do xirse. Micro tunto. Soninkara muma wa babe su kuɲini, kuɲinde be xen pagantayi. Na tanda ŋa ni Ture. A ga xirinde a liŋinda deri maxa. Sere be gi téléphone ŋutu nan xiri lo masala. Ŋa mundo masala ke xibare kamma. Franchement, xenpen ta xay. O na ta xa nwari Soninkara da. Ke yani mare ɲugo o wa mulla an nan du présenter Dambe FM wa, sere be gina ŋa nan bugu rexe be, nan bugu jamane be, taxu dingira ŋa noxu be, an nan du présenter pour que soro kura ga famunu moxo be. Tongo, nke ni Jabe Si Dafe ay. Na ti Dafe. Nan bugu Xaɲaga Madina Gille. Jabe Si Dafe. Nan bugu Xaɲaga Madina Gille. Ture, bismillah. Ke yani xa torondi mugu, o da xa so andu mugu do me, waxi ɲi meri du présenter nanti Jabe Si Dafe, nan bugu Xaɲaga Madina Gille. Madina Gille, Madina Gille. Oui. Donc, o do ke ɲa masalaŋa Lenki Duna masalaŋen kamma. Parce que o ga masalaŋa ke be kamma lenki, c'est très important, o kappe ke noxondi. O ro masalaŋe be geri kata xa i soninko, ken ni kappe ɲa. Kappe ŋeni ke be lenki, o maxa, surtout Soninkara lenki. O wa waxi ke tirindini, o ke sonu ŋo maxa kateyi, kappe ŋeni o maxa ke be lenki, a na masala, a na kono danŋe, a na fata panse kinoyi, kappen xibaren kamma, surtout o Soninkara lenki. Waxi Jabe. Oui. O dan kuɲi toujours. O dan kuɲi, o dan xanta ŋeri, o invitation ke gem do danŋeni, na masala do batenŋa. Xomi ŋeri ko moxo bo wa masala ŋa kappen kamma. Oui. Kappen ŋeni ke be waxi Jabe, kappen ni meni meni ya. Ouais. Kappen ni a ri ni ti meni ya Soninkara, a ri ni ti meni ya Soninkara, o menaxa. A ri no ho surondi, a no ho bonondini. Kappen ni meni ya filo. Ewa, Mareme Ture. Nam. An ga ra mugu kappe. Saxiraxu ɲeni. Wure ta nan ta kappen ŋa. Kappen ni saxiraxu ɲeni. An do sere su ga ma saxume, a xa nta kappa. I ga ti sere su do sere su kahi, a xa saxume ya. Yo, pour que na digame ke de hondanda ŋa. Kappen ni saxiraxu ɲeni. Kappen ni saxiraxu ɲeni. Kappen ni saxiraxu ɲeni. Saxiraxu, a ri ni kappen di kan moxo yi, xo ma ɲi me giri ko kappen ni saxiraxu ɲa yi. Ke li ni saxiraxu li ni kappen di kan moxo di. N do sere ŋa birene do me. Namu. N do sere ŋa ka banen di, wa sumpu banen ŋa, a xa ga ma saxume yi, a xa ra nta kappina fofo wutu do me. Ken ni tonŋu ɲa. A xa ra nta kappina fofo ɲa do me. Ken ni tonŋu ɲa. Mais a xa ga saxume yi ta, gundon do bangaye, a xa wa duna fofo ɲaana do me. An da ŋari mani nda kappe loxondi lenki. Parce que saxiron balaxu ɲa n gabo. Saxiraxun toxo do me naxan ŋa. An ga kebe bakka laxen di na koni seren dangani. A da n ga gollini ti kebe i nta bana. Ken di kappen bonondi quoi. A ga seren ga saxan ŋa. A ga ta nti de. Kame sine a ga da mugu halle. Ken kaman taxa ŋuttu ma ga n kara. An da ɲa ken ɲa yi de. Presque an ta ɲaana seren tana ŋa. Do an ga nta ken pidi. Mais a ken ga na ɲa sababu wa na kiɲandi seren tana ŋa. Ken kaman xa ntaxa ŋuttu ma ga n kara. Ken ga daga na do kappe ŋa. Haran xana ɲagana ra ŋa wa dangina ŋa. Na sabu ɲa saxiraxun ke, maxa bonondi. An do seren ga kahi. A wa hinu xali hana ŋa. A ga na kun mugu ma ga n kara. An taxa saxa ŋa xadi. A yogo a da na ken bakka soro ɲimme a di. An da ŋari soro yogo a birene o kahonu ku noxon di. Soro ŋa tini nta seran pidi. Illa tonton ŋa soro ŋa. I wi maxan sehene tay karancuwa. Mais nta tu kebe ga ɲi kamannuwa. Ça veut dire que a kun kure ŋa joppana, ça veut dire que a gilli kappe ŋa parce que a xo i kutu. Ke ɲeni, nke ga na saxan ke ŋa, ni ncu konanda. Gundonu yi maxa. Ni konanda nanti sere su nta kun muku an ke ŋa he. Ŋa na kun mugu sella ŋa mingan karan ken pede ntaxa saxa sere ya. Ken di koy na yogonu kurundi quoi. I kurunu a na lato hadama ŋa. Pour que hadamare men ni hajun kita lenki. Gannin ko ŋa ma kahiya. I muru hongani kebe i nta simani wa kitana. Parce que ku ɲa nda ko digame nanti doron bane lanta ko cenŋutu. Soro hilli, soro sikka, a ga gana kaya, a ga gana taxa fofo deberini. A ga ken deberini. Yobo. Mellen ko hay ke hoho ti me bane. Hoho ti me bane, me wo su a yagunu bane sunti sagon kita. Mani na ɲana. Hotana hitiyo, saxiro mbalaxu. Saxiro mbalaxu. An ken do kebe gana kahi a gani moxon kanda. A ken gana giri. Sere tana gana artaxu, an da tanda ɲi wo ɲi mani ya ro ɲi kiya ya ti kunda, ti kunda, ti kundu. Har ken gana ɲi ke ŋa latono. Komi n ga da kanda digamen di. N ga ti soro yogonu wa bire ke di kaho ke di sasa, i wa tini nta seran pi di. I lato hadama ŋa diga n gabe gabe i wa konno di batten ŋa. Seran pi hotana heti, o ga kahi, o n kahi. O n kahi kappe kebe o ga tu, o ga da ɲi sarano maxa, o ga da ɲi gannin ko maxa, o na ken kappe a daberi. N pinna n pi, an pinni n pi. N gundo ŋa noxon da, n gundo ŋi noxon di. Mais est-ce que ken kappe, kappe ken ya na ɲa domi, na ngolli domi, kappe ken ya ndu ho a konanda ŋeni, kebe gindan bane na xa an ken daga ho, a ko sere da. Yabo. Est-ce que a do nan ko hi, o na ho a ɲa domi, est-ce que i n bana? Xo n ga da kanda moxo be. Kappen cu ni bane ay, hakatinu ko anta bana. Ça veut dire que gollu ko anti bana. Voilà. Gannin ko ŋa ɲi kapati kebe. A do lenko ku ga kapati kebe, i lato me. Ken ko ka. Gannin ko ɲi kapati ho ay. Jamais de la vie, an ta ga le manga winati. Nan toxo hara ga nta maxa. Gannin ko ɲi kapati ke ay. Ken da ɲoxoto ye ɲana no ŋani. An ta ga le manga na kanda nanti ke a wina di lenki wuron dan ke ŋa na saxa an ta xen xene. Ken kama ŋa ma ɲa an xanay, ken kama ŋa ma ɲa an kapalle may ko ɲanay. Ay. Ken ɲana an kapalle ma. An ga da ŋuya dun ko sere be da a ga saxu wuron da a ga ma xenxeta sababu ŋa. Ken ɲana an kapalle ma. Kunni mudu, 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 nigi huɲa ken cene ni kini me an na maxa wuya di lenki. A tu nanti honta maxa, a di jote ŋa me, a dan ken jote ŋa me. Me o lenki hay ke. Ken ni xo kappen do hinno no. Ki kappen ɲani mene. Wala. Mais o kappen ni koy kappe ke di saxiraxu ɲana di. Yebo. Gannin ko ni hibane ni gannin ko nkarni, wuya dun na mbugu sella ŋa. Kanga wina di lenki, a mbugu sella ŋa, an tuyi nanti ke ka wulane a wina di. Anta ɲana na har taxallen ciri, kappallen ciri bane toxo maxa. Ay. Mais lenki duna hay ke. Way. Nke da nke ŋa karni me. Nke a wina da nke ŋa wurnu mobili ŋa. Me ŋa ni moxon kanda anta ɲana ŋa ille baka sella ŋa ŋa da ko. Ncaxu moxo an ŋa, har lemme a saxa ŋa ba. Har lemme a tintona lemme. Ay. Mais o kuri kappel daga sasa, on ko hu, on golli do meta. Non, non, non. Ou bien on ko hu, o na hoyo gonya do me kenga hetina, an paxar kube nu ko na, hawa qilu to meri nan pinne me. Xo ma ɲi me giri ko moxo be. Xo ku kappe ŋuri ni ya, o na honya do me, ken xa ɲi, ken xa yi me ma ɲa o maxa, clearing na ncebe to maxa. Na ncebati. Anta sabatini parce que saxiraxu ntano. An do sere su ga ma saxu me, i ga maxa kayi. An ga da mugun kayi, fo n caxu me i hala wona kayi. Nke da nke ndo ga ku ŋa na kayi sasa. Fo ko ngolli mo na xarsi go a kawma me. O saxunte ga nta me, o na xali hana koy. O su maxa saxu me, me o ga wutu nan ga xali a kebe i debendi koni. An ken caxunte ayi ba, n ke saxunte ayi ba. Seki an ga da ŋari, i gu xoro mani me ga kappa na lo hindi kinciga bane i ga bakka, i do tono he, i do naxa he, i do toxon bonon xa na bugu. Seki i saxunte an ta me. Saxiraxu ga nta kawo su de, Alla nta xa demana. Yebo. On ka hume yo, on golli, on ka hume, on na hoho deberi, fo ka xa n caxume ya hala. Xanda. Axa ga ma saxume xa da wara. Surtout gelli kahuranŋa. Axa soro sikki gane, axa gana sanqi hillo ŋa da me ŋari banen ka, maxa da ken kawo kara. An ti da kane. Kenna xo xa me, xa mi maxancene falle, xa kuɲimenu duru. Kape yew. Dunene ndano ncoro sikki ana dome. Dunene ndano ɲeni. Kapendi lenki lenki, an do sere yogo ra kappa. Kape su ga di, comme Soninko ngiri ko moxo be, soxe larone di. Yabo. Gajange larni. Moxo yogo di. Yabo. Mais kape noxondi, o nta simmene nanti, a o kohoya. Peut-être, dans quelque temps, kebe ga paso na awa, kebe ga paso na awa dangin. Yabo. Mais o yille ne sagina xadi nan bogu, nan bogu timey, na ko dunay. Yabo. Ho gana yan kenga, an geri kebe ɲa, par exemple, an geri na bureya he, ou bien an geri hibe hoy kape ke noxondi. O yille ne bakati me, ho buru ɲe xa na ɲi le moy woy bana xadi. Yabo. Kendi kapen xa tubogu Soninko, dunan cirondi, nanti Soninkara yi me lenki. Yabo, yabo. Kapa le man ta kitene. Ton. Andi kengir kamo. Oui, kapalle man ta kitene, sasa. Pour que an na kapallen ciren kita lenki, duna a xote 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 ɲeni. Comme nda kanda digamen di, nti mi soro yugono a kahondi, i ga tini nta serampi di, i ga latono soronga. Yo. I ga na muru na tu kun kama ŋa ni haqila laran kida, i wa tunu nanti ni tonŋu ɲa kamma. Yemme xa, a sere xarante ɲana, hara an ga na yi an ga nta xa kape kimi a ga nta xa linganda, parce que do meni an ga kanna, Alla ɲana xa an ga ma kape ro kape xadi ba. Est-ce que ke la wa ɲana? Oui, sere ranta ɲana, sere su ranta ɲana an ga ma ro kape di. Mais an ga na yi ro no duna kape suru lenki, an ta bane londa na bane ntoxo sellan. Hatte. An ga na ntanun pilli rondi. Ken kape ga na yi sanqi da bipa ɲa kamma. Na sabu ɲa o ku lenkin ke dan ke ŋa na kira masala ŋa na. Kumbane nan ɲa duda menjangi, nan ɲa duda xa na yi. Gundo sugi har ni ŋa xen na xa na kanda. Gundo suga har ni ɲa xen na xa na kanda. Men tatu, yala nda ŋa na soxi me, an kin, an lini timani, an action ni mani ya. Ken ke no ŋa Soninko ŋa lenki de. Hora xundi sere su do, est-ce que a wa dangina ɲimmena yaxare ŋari ŋa munda duna suna konta ŋa nanti manga da wutu, an na wutu. Mais an do ke ŋa na gaja duna suna lan kanjono tan na ken toxo na na tanta toxono setane yani. Sere su ga dan do sere ya gajaŋa na. Kape su ga di gajaŋe ŋa. Mais gajaŋe ke ga na ɲa, o ga butu, o butu. O ga kapa kota mani nun dango naxa. O si he mani nu kamma. On xawa simmene kunŋa. Oui, nke ɲimme da nke ɲimme gemu na namce he ko kamma. Ken ni bane filo. Parce que xa sefe fo a kamma. Nda ɲimme da ɲimme kahi nanto kape ke fo o na ko yagundi, o na hoɲa ko na ŋari. Yalo ga kawu soro mati ku hay do me kunta ɲana hari bane, i ni kiya, i ni kiya, yala nke dan ken cuma ku mugu ba. Hatte, xar mugu. Ken gajaŋen taxi nke na hana, an taxa nke na hana. Parce que o ga na sanqi, ho a konni babe sura, o maxa se yimme de, mais ho a konni babe sura. I wa tini xoni ko a ɲi do me. Surtout o ga na sehi. Ke ɲana ho bure. I ga ga do ŋaro ga lato me ita fo kina babe su tirindi nanti karsa, mani ŋaran do karsa naxa. Ah, o wa muku xoni watini. Ah, yugo ke do i sere ke i lato ba kame i sasa de. Manini. Soninko yar ke su kono. A ga na ke ko ke ga na ti, he, an ta tu ke ɲani. Nke da hinu ɲa ke da me sere ya he. Donc, ke na i na provoquer a ke ta, ho ho ga dangi do me naxa na ko, ke ga ni xallun ko. Hara da ho ko karsa da ti kunda ti kunda. Har ke ga na ti hara da ho ko. Donc, a ga yimme haga gaja na mbugu na du kini dunay. A ga ga moxon ko nuku be nda impata ga i ta kamiya. Alla di hasa ga kille ke su kamma. Sabu Alla ga da sere ŋara, a na ke ya walla ŋure. Men ke da ŋa na gaja duna ngillen ken ti sifena mpalle. Mpa juntan. Soron ɲa nu ŋa ni ga bireni, i gi n ke tu nan xoti ɲimme, i ga n ken tu nan xota ɲimme. C'est pour cela ŋa lenki, kanu kappe ŋa ko. An ga na hari kawonta ko masala, mais maxa sefe. An ga na se an ga yagunu. Ewa, Dambe FM, ten kanda no. Kebe geri wora sama, surtout Soninko, kebe geri Soninko la sama lenki, ken ni kappe ɲa de. Xomi Soninko ɲimeri ko, sere be an da sere be gana kapa, an nan gemu kapalencire ŋa, har kapalencire lenki an kanne ya, surtout. Waxi meni jabe. Oui. Seduso kan seduso noŋeni lenki Soninkara. Soninka lemu nga gemme xanne. Yabo. Kape nga jidini. Soninko me naxane. Yabo. Xanuye ngaro no Soninke me naxane. Parce que Soninkara lenki an gana kapen ko, o ntaxa sehene do kapen xibaren ken ke nga mene. Parce que o di ɲeri soron kehi, a gebe, peut-être an ke ɲime wutu co. An ga to, an ga Soninkara tu, surtout réseaux sociaux milieu ke di. O di soron ŋeri na ko. Xasu yille, xasu bani ko. I na yille bakati me. Solution, meni solution nan ke maxa yi, mais kape ke Soninkara kape kira ga sebetini. O ganta bakati me. O ganta me yagundini. O ganta gajangen ke, o ranta tino ta gajanga. Parce que xa ga kafita xa gajanga. Soninko ɲimeri ko nanti kape su ga di gajange gantedi. Ken kape mi malungo. Tongu ɲani ken. Mais o gaja, ken ni basinta kenga. Meni solution yo ga ngana gaja, o ganta me woyi bana, o ganta bakati, me o ganta me xonna xono, o ganta me kono. Kan solution kenga? An nan ke question liŋi dangane siri. Parce que no toxo masala nga kota yigo sere yigo de me ke question posé ni nga. Lem ɲaxare ngana sare kandi. A gana xoro. Magan pale a na gi kinan kandi. Juku gama ŋaray. A gama taxu kinan kandi. I na ho konno koda, duna na ho konno koda. Ani inta ho konno da. Ya ho konno sere da. Konda le ɲaxare ke sara, konda xorondi, konda jikkundi. Keni saxen do sarano ɲa? A gan cirono i na ko tigana. Saxen do habe i na ko tigana. I sara yaxare. Sara yaxare i na ke ɲa tigana. A gan bono i na ko kana. Sara yaxare. Leɲugo ngana sare kanda a gana bono. A ga ɲa lembure nga duna su ga da ŋari. Ko i menti ni nimisa sara endi. Hey, ken ni saxa igo ɲa. Voilà. Donc, duna ni ken ɲa an gana sare. Nan carano kuɲi hokum be noxonti. An xorono ken ɲa di. An na ho tunu ken ɲa di. Kun carano na ho a konanda, an na ho a muku. A sire nda bure na konanda, an na mukuwa. Kun carano du konu ɲi hiya. I do konu ɲi rono, i do konu ɲi bakka. Bakka. Ko korosinde na ɲi kamma. Maxa kulle me i me xanu de. Kun fami ke muma an nan xawa tunu nanti kun nan ke ɲogo ay. Est-ce que an ni faamu? An gana kiɲe yaxu ŋa, an gana kulle me ŋutu. Hari yaxu ke gama ɲa ganda hate digan xannen ta mukki. A yaxunu ŋo maxa wo, a yaxunu ŋo maxa Soninkara. An gana hari tirindi nanti mani nati no Alla an kita ita Alla la toxo mboya di girindi. An ta daga na noxu. Inta hoho ko nan daga dangi ke di. Parce que kebe gano ken ɲan xasi yaxu ke. I di kame lemuna ko i so a kentu. Hari yaxare ke ga gana ti nta i maga ti i sere ɲeni. Mais sere su ga dan dan ɲaxalle mane Alla mara kutu. Alla mara kutu. Yaxun na bogu hohontano. Digamen nta mukki, hohonta mukki. Et puis, sino ngana illa to nanga yaxu tana ngalli no ngani xadi. Kenga he. Xalen ko hayki. An ke ɲimmena giri. Na ŋumu ma ɲama 30 sina na tere. An do sere yugo na me kita tunga nga bito hilli bito sikki ken na tige gida ɲaxare ngano an ke na santana daga wutu. An do ke ngana gajaga na ma kan na ɲaxare coxonni koy. Ah, sere su. Ken gida ɲugo kappi gida ɲaxare ke yala an ke nga xa ken kan hara bada ba. Ayi, ken ke. Parce que pourtant da kahuwa kappe ke hagada yaxu ke deberi. Deberi, ouais. Est-ce que an ni faamu? Mais yaxu ke ga kuta an kara di, na duna digamen cukara, a ga da duna digamen cukanda. Donc, an ke ɲa soninke ke ta, ke ɲa bambara yi, ou a ɲa hulane, ou a ɲa hohoy. I ga na digamen ko noxo su, cap, an ke na la xella di, kibe ga dan caga ke tanga ko no digamen ŋi di ko no. Ken du koy, parce que xa ga i do me xa ga bogu me di. Kappe ke sa. Kappe ya hewo. Kappe he, ouais. Parce que gannin ko kappe nenu nuwa. Kappe a nenu nuwa. Nken tan ken xanna, men na ŋaran din cere yugo ga hiya. Ke lunŋe maxa xanan xanu nan tintanga. A kappunŋo maxa Soninkara giden do wone nga men janga xunde, lemu nga men janga xunde, habonda men janga xunde bari. Parce que a nenu nuwa, a xanu ɲana nunga. Ken ɲani, ken ni geli la wali. Alla nta hara digamen ko. Ça fait o ni kuɲa xili kappe. Kuɲeni kappe, parce que kun xallen dangi saxira xudi. Yogo ɲi me a kun naxa me. Voilà, c'est ça. Mais wo lenki kape he wo. An ga na sere be do sere be ŋari do me lenki. Ɲaxa wo, he wo, an gi ŋalla do me, an na tirindi, an na ti da me tu kanbire. I nta dungene dati ko, nan da i ti na dalla. A ra nta konni yo. Parce que an ke ŋa na ŋara an ke na simma 30 sine, non. Ya ga da ho a ɲa na toxo i ma me tu i me. Kape ɲi me, seren do seren nan kahu. A xa ni kappa ho a kama, a xa kata xa bi cakka ho. Xa ni me ɲini ho a ya xa ga kappa. Ken noxo meni hinu. N paxati ke be kanda, kappen sababu Alla lini tay. Sere su nta girida tu. An do sere la kappa hari golli ɲankandi. Yaxun na bagari magari ɲa sumpunŋa. Maxa gara mi xanta. A ɲo maxa France yere, a xa na me tu golli ɲankandi. Mais a kama ŋa ni biyen kutu, a na daga kara, na giri na daga n cara no ŋari ma kara. Soron di biyen kutu do soron ŋa yere nan caxu wurun kamma dagana, hari i sare i ma me ŋara abada. Mais mani li ti ke ŋa saxiraxu. N ke da n ke ŋa golli ɲanka banen di. Ha. Yaxe ŋalle nta gollini yere ŋalle. Ɲangolle. Nga an gi mundano. Nga miliyo lagana an ga nti munda ŋa tu. Ça, c'est clair. An ga na hoy go jonko i ŋa tirindi nde i menta i ko. An ɲi me a tunu nanti ke ga ra xeerin xaninda moxo be. Kinta ɲani n ke da ho hoy hal. Fisiri ŋalle. N ga na ŋutu kendi. Nta ŋalla. Sere su ga ho ga maxa dina ŋa hinu a di a ga da kuɲa na toxo ta ɲimme ma tirindi. A ga i na ɲa n ke ɲimmen ta to an na tugana kan moxo di. Parce que an da ɲa hoy ho a maxa dina ŋa, mais an ke la na tugana timaniya. An ga na saxu ken kaman kay pour que an nan kuta di ho ho nta xotay. Ay. Kapen ŋa no ŋa, est-ce que contrat ŋa kapen kay? Normalement. Ko tirindi nde me ana ken ŋa. O na me wutu kati hakati. A su hay ken ɲa. Ou bien o ŋa mo hoyo godi kati hakati. A su hay, lenki kapen cu hay ken ɲa. Mais woto ga na hate on kurwa. Parce que o ga ma kuruta barki an to su di quoi. N ke da n ken kahi, an ken ti n ke tu, n ken ta n ken tu. O da i sayi na koy soro ŋa komi, wa xo n karame kitundi. O da hinun kome da, na ho ko soron tananu nda dome. Hun tananu ŋa kendi na ɲa soron wo su an kayi na kuɲa. O ga gaje o nda ho ho nda gi kille, mais o yi me maxa yille ɲa na sababu wa. No gundon kuko. Ken ɲa ni. En tout cas, Dambe FM, terinkandano, o da xa koni, o da xa kanta toujours, xa da xa mare me ke jabe, kape ngeni kebe lenki, xo mo goro kono xa maxa Soninkara lenki, sere su o di, an ga kape mulla, mais o kenunte ŋa kape ŋa sasa, parce que kapa lemma nsire a kiti, Antano. Antano. An do sere nan ka ho an nan cexi. A kama nan cexa ŋa. Hari an ke ŋa na ya an ga soxo kasa, in ke ga soxo an ke n jabe. Haqqatunu warini, a wa kapallo mundu, nti kante ŋa ronandi. Ken noxo warini, est-ce que a warini ho bonondi kapen noxondi? Nda ŋa na kay. Nti kante ŋandi. A wa ho bonondini, ou bien. An da ŋari Kapen noxo ɲimme di mani leni ti sikka ŋa. Xomi n ke mi me ga tu nanti sere be nti n ke. N ke a tu de nanta nti n ga yimme a quoi. An ke ŋa di n ke an ga do ken kama ŋa. N ke kama sikka n ke ni cikkana ko di. Ça veut dire que sere be ga da n ke n batte. N ga saxay. An cexunte ŋoye, a wa do an do sere be ga nta me xan kono. Ay me ga tu ga nanti nta ken kama ŋa nti ŋa. A ken xatan nan caxi ke, an caxay kammo. A xa, an ken do ken kama, a xa sumpaso kebe ga xa do me naxa. A xoten. A xoten. A xoten. Wa hari an caxunten ga sere be, saxiraxu kebe an ga tu 100%. A ga na tinto sere, sere be ga nta n pidi, ay me xa tuwaxu ŋa nan ta n pi, nanti ken kama nta n pindi. A ga yille nan to kidey. A siginda kota, a kappe ke siginda kota. Alla yimme an da ra kutu nan ta ɲemena kota. Gajaŋe kamma ga he. Gajaŋe kamma ga he. Mais est-ce que an ke ɲimme xara wa simmana nanti an coxunten xane, an ken xa yimme soxunten ŋoyi. An da do me an coxunten ŋoyi. Est-ce que an ga simmana nanti a do kebe ga do me an ken do ken ga nta gemme? Est-ce que an ŋe tu nanti a wa ho kono ba an xibari kono ken kaman? Nti, ani karabana. Mayini nga tana karabana. Sere su an ken da ga do me. An ga yilla ŋalli do sere, sere kebe. An ke nda ga me tunu na ɲa hi haxati be a da kamanta hiya. A ga da karaba. Latay. An konne lantan kitana abada fo a lo sere ya di kebe ga an kinnaŋa. Ken ta muɲa. Ken ŋa lemine di, a wa xirise di, a wa yaxare di. Ken ta muɲa. Komi nda kanda digamen di, o ni lemunu ɲeyi, mais i honne kono da. Est-ce que an di famu? Ouais. Amma ŋari lenki, ho ŋa na ɲa nan dugutani. Ken bire ŋo kuna tagumancu ŋutu. Nanti a goni de, kubito su kiya i na ɲa, kiya i na ɲa. Mais ken ŋa ɲini a ɲa nan duguta quoi. Mais gandinko na ŋa lage laga mariya. Gandinko, nke wa masala ŋa na yere, an ke ŋa masala ŋa na yere. Ga kunta masala ŋa na yere. Bito hillori ga kun ŋa ra garni masala yere. Nke da an ke ŋa me wutu on karango wa me tirindini. Kiri da heti yere, mani nda kina yere. Mais ça c'est clair. Ho wa ta di. Wa ŋa na korosi nda ŋa ɲini ho wa ta di. Ho ga ɲini ta di xa. Ya ga da ŋari ya na ɲamari. Mais o ku, a kama ŋari ni, a xa kunta jate daga na ri da ni bari da heba. Ma xa kuni me ga yille na hinu benu ga xa maxa noni ko da i do masala lungoye. A ga na ti a da maxa kata maxa daga sa. Maxa ga ti a maxa hama yere de. A xa na kiya munda. Mais a xa kunta ta do manilli. Bon, surtout kebe i me do sere kurumba nga yala ŋa na dome. A ri maniya, a ri ho a kina ŋa ba. A ri mani mundu, a ra ŋure, a ra ŋure a baga ba. O nta ke sutu. Mais a sun pasu, kebe ga rini, an kamma, na toxoti. An mi fofo kada, a do dalilu nta da de, nan daga n bonondi rien. Nan daga taxu ta na ko. Na ko ta pour que, parce que a ga na ko. Xanu ŋa famunu, mais xonno nta famunu. I ti na, oui, a da ɲi hiya. I ɲi, oui, karsa ga da ko ke tonŋu ɲani. Mais soninko ni digan bane ko an do ke digame. Seren xana ŋa na kibe kunanda. A ho gabe watini ti tonŋu ɲani. Ya bon. Mais est-ce que c'est vrai? Mani ni ga tini tonŋu ɲani. O lenki. An do sere ŋa na xasu hilli xulle ɲa do. A ga na hoho kampalle. I wa tini tonŋu ɲani. Parce que mani no to an bali duru a na do me batten ŋa. Nke nta to, an ke nta to. Nke ga na ko an ke na saxay. An ke ga na ko nke na saxay. O ga ko no kubenu da na ti nke da an ke ncoxan pasu kun xay. Sinon, mani ɲi mi menda bonondinde ke me kiɲama ke place ya. I ga na ti nke da kebe kan ken palla, an ken ti nke xille nin tirindi, an ta yaxe mundunu, an ken ni nke daga ta i direct. Preuve yi mente. Preuve yi mi mente ya maxa. Su an ken di ko, wa ma ko. An ta yaxe mundunu yimme. Nke ga nta nke munda, lantandal, kara suwa. Nga tu nanti kebe ra wanda, lawan bonondini kenda. Nga na bonondi kenda, ke nga na ɲa hakilante. A ra wan ken cembendi nan tirindi. Mais na ɲa nti nke toxo kono de. A, karsa, i da mugu nanti, an da ke se hulanu ki halle. I mando ke ko wa de. Ke ya yagu nan ni gannin ko. An ga na ke ko hore ndaranta sikki nan jabe. Ama ko de, mais tellement que a ga da ka habu. A ga dige. An ta ti i na mani konnanda. Pour que Allah ga nta ga saka se fege. Parce que gonne ɲa Allah bonondanda. Mais an ti ke ɲaana direct a na wutu. Ah, a da ke a ki ke halle. O na wara kundu. A ga ga ke be tanda na kusa ko ke da. Ken ko yar golle bonondi. A bonno parce que an ta tu. Mani nda tuwambala ko ke mi me jidi na dingi nda ti kele mine hayke. Ke haba ni ke. An ga ni lemme ke ma har tintay. Habe ke ga na kara ken pay ken tuwaxu ɲemente ɲe bakkanu. Lemme ke hari habe ke jakkan jakka matta. Parce que lemine nga kandi ta habe nga kanda ɲeme. Ho wonti do menaxa. Sinon, ganni nga, i ku xase nga na i kandi, tuwaxu nga maxa. An da kara an ga ra lem, mati bucu no, an ga ra ho xore su nga ra halla nga tuwaxu ke me ɲini maxa. Ho xey moxo. Ho xey moxo. A ga nta birene kota sa ho konno. I yogo ga na i kalla i me a tini an ga na kara ga da kera ga de. I ga ho hotu ke a kametu. Xallen ka ga na kara ken pay ken tuwaxu buruxunte. Hadamaren maxun ken pe mene. Ama hari ken jakka toxi maxa. O ni ŋeri kappe noxondi toujours, xomo, an ga giri kebe ko. Seren na digame yogo ko, an na daga sigi, an ciginte tetan tetan na laxami. Ken cuna ndangori ŋeri, ke xadi bonondi. Parce que digamu ŋa konni ke xadi. A ga daga na terinkandi, xana noxonden. Téléphone. O ti ke da téléphone. Ken xadi kapen mpo gebe bonondi. Yala wo, kebe ga an to, an digamu ŋutu téléphone di na daga terinkandi an xana ŋa. An xana ke ga na terinka wo, est-ce que an xawa saqi? An xawa an bakka i sorondi. Est-ce que an xawa latuna ŋa? Donc an xana hetiyo. Parce que an xana ga ɲi, a ra nta konno. A ra nta konno ma ga da ro téléphone di na saxundi xo, comme som moxo wa an ga na le an ga terinka. An ga terinka. An xana ga na ken konna an kamma na sire ɲa konno. An ga na terinka kota sa ɲaxalini. A tunu nanti, comme ke an ma ŋari sere ga na an po siren ko an palle. A kama ga na tu nan ta nda mugu a ga ɲaxalini. A nan ta lalliŋuna da. Parce que a na, a da wali men da kita hari sikka bucine be ga maxa i maxa ke ɲeme quoi. Seren ga siyan palle tani. Xo ma an ga na seren cehen to hallan ga to kono quoi. Wallahi, wallahi, n paxa kuna ti Alla toxo ɲi. Sine ɲillen da kare naxa sesu ga ko ninke mi me hallen ga sumuku. A suronŋo di xa, an ken paxa ta an ga sumuku, yogo da an giri maxance heta. An giri ho ko a falle tanna, a na fete ke ɲaana moxo yogo ti. Ken ɲi me heti de, gallin ko ɲangolle ni ti ken ŋa, ken to ku lenkire mun ŋa. O ku ga ɲa kundu su setane yan do ɲa yi. Ken ni gallin ko ɲa ɲaana kundu ŋa, ken ga na ɲi na ti seren ce yin palle. Enta inke me kitana, inke me kitana. Non, setane yani. Setane yani, an ga munda na, an ga na ɲa ga ko ina ŋa nanti kebe da kan palle, déjà ke ŋa moxon ko no ken ɲi me da. An jigla me. Ani fama. Seren xananta sefe nan po buren kama téléphone ŋa har sere da. Hari appel normal. An xana ɲi me. An xana ɲi me. Kebe ga mulla. Nti seren ta hon ko ni xanan palle. Wallahi. An ga moxon tunu soro be an ga tuwa. Sere be ga gille nan cagata. An moxon tu ken kama ɲi me halay. Sere be ga gilli halle. Nan cagata noxo. Kebe ga xorono kuma ga ken ya a di tanun pilli wutu na limin cagata. Mais ari mani an ken ta ken ɲa. An ta ken ɲa mundu. Voilà. An ken ta ken pe kitana hara gana te a ga di tanu ku hilli wutu na lin cagata. Mais ari mani a. Soron di tanun pilli wutu na li soron posane. Soron li tanun pilli wutu na li soron piɲaxo mundu pour que i da mbugu sella ŋa i na tu. Soron di tanun pilli wutu na li sere masala ŋunde pour que hakla la rabi ga i na tu. Donc sere be su ga dan cagata. Kenu ken. Bisimilla ga korosi. Korosi. An killen toxo dudi. Mais pourquoi Soninko ŋa tini sere su pesi mukke? Seren di tanun pilli wutu na lan cagata. An ma ɲaxali kati ke ŋa, an kenu ke ŋa. Ken xani fiya ko. A, xo n ga da kanda moxo be, nti kiwu kuntaxi moxon di. Ndi ken kanda ŋa ni. Yebo. Sinon, ganni sere mukke ɲa n pasa ŋa wo. Mukke ŋa na yanqa kandi. Hari kalle munu yi comportement sansena kota. Pay. Sere yimme nta ken konni da. Wo do mukke ke ga da fo an tuye nanti lemunu ku mariya. Sere yimme nta ken konno lemunu ku la, lemunu ku yimme a tunu. Juste hari bane ga na ti a moxo yigo ɲaana yatini mukke ŋa yere. Keni dangondo ya go ŋa no. Parce que mukke ke ga da ka ke ɲi moxo be. A wallahi men di gelli ke ga mari ken kana kundu ɲe. I maranto ɲene quoi. Mais kampayi ke, mukke ŋa yanqana ma ga n daga, an ta sere yigo ŋa li yaxen di kandi. A ga na tirindi fo inde ga mundu debe ɲa dalli. Wayi place ke be i lenki. Alla yimme an katta no suturi. Kame an ko nan ke ŋa sikku ani tonŋu, tankabe ke do ɲeru ni gare. Mais ku a tuyini ka moxo nanti gare ɲi. Est-ce que a wa tuyini? Parce que a ga tuyini moxo be a ɲa ŋolle, fo a na ŋolle ya. Sere ŋa na tanke ni ke yi. Yebo. An ga heti maxa sefe kuru. Mais est-ce que seren curo a ke muɲini nanti nan kuru? Parce que awa muku soro ŋa watini ata a ga ma bogu su a xa ni du danteri su sa, a wa ni c'est vrai. Non, setane ɲeni, parce que an ga na bugu nanta ŋa du dantaxini. An na munda na du defa. Yebo. Defa nda nan xano kebe ga hetan ken ŋa. Ken noxo ko. Oui. An ga na ho kinke halli. Nanti ni ke ya i ŋa hetay. Nke na ti nan bogu nanti n peti, ke lanti nke xurandi. Soninko ni ko i ta ŋa ma ke ɲa ɲa falle. Ti ça veut dire que tonŋu ɲa ni. Ayi, i nta do ke ŋa. Ku be nu ga ken konno, i nta do ke ŋa. I na munda kutte be ga no. An na su ko. Ken ɲa n koni. Parce que ke be ga bugu na kanda. Ken ti ɲa ya taxu na ga na bugu ni jaabi. Jaabi. Ho wa no ya bakana ken ko. Terin kanda no ku ga ma ken ɲa muge ga nta tumana. Fo i nan ken xa gira an ga na ke wara kundu. An ta bakana ke ko. A ti kundu, an ga ma bugu an na jaabi soro ŋa ti n tonŋu ɲa. Ayi, kutte ke be a ga da toxono. I na munda na ke ɲa mugu. An ga na kuru, a ga na siye nan tampi. An ke masasa xibare ŋa riya. Sere ŋa na siye an kamma nan ce, nan ce, nan ce, an ga bara seni ye tonŋu ɲa ni, tonŋu ga nta a ɲi bakka. An ga na bara, a ga na lato, a ke ɲi me na yille bakka nan ti ga ra ho kanda na ɲampi maxa. Bon, pourquoi? Ma yi me ga yille ti ni da ke su ko a mi jaabi. Xa na ɲampi maxa. Anime. An ga ma ta ɲampa i na ti silami hetanga. Hinu a di seren ta kun konno seren da na ɲi le ti na ŋa ɲampa i murni ke maxa. An do ke digame, nanti ŋa ma yampa silami hetanga. Nke me wa ken digame konturu ŋa siri. Ŋa muku soro ŋa nanti Alla yimme a yampana, surtout hadamarenme. Alla yampana, Alla taga kome ɲa, a yampani taga kome ɲa maxa, Alla an da an taga. A ken ɲimme de Alla. A wa yampani hinundi. Mais nke da nke naxa, Alla wa yampana ken di ya. Ay, an ga tu, o ma xara. Fo ku i na keno konne hamu wa quoi. An ga tu o ma xara. Makamo. Alla an ti yampayen cirenni. Mais o da xara ŋa no xa terinka nda ɲa honne yi. O da honne ya terinke na. An ti ni ma ɲa xi nta tu ke laxen ta xa. Ayi. Makamo. Honna konanda ŋa ni. Mille fois. Seren ga hate, o ŋa da kanda moxo be. A ga sefan palle nan kemperan dangi, nan kiɲe palasi goy. An na ken kiten toxo Alla yimme a maxa. An ke lantaxa duxurandini moxo su de, manini tuwano ŋa konno nanti sere ŋa nan ka. An ga na saga i hontanga, mais an ga na katinan cabari ke ɲamenta. Hay ke ɲa yo, amma yampan peti islamiya, non? I di ke digame a kono de. An ga yampana hinu be nu ndo seren gaja. O gaja ko an ga xenne ke be to xenu me. O da diga mburu gon ko me da ŋa ɲaana kundu, ŋa ɲaana kundu, soron da ga tawun ga yampa me maxa. An ga na bara ɲama ɲa silamiya. Xa kame sine hinu, tankabe sine hinu. Lemunu benu ga sare nta kuntu na lisigi na ken ko duna su ya wono. Wurondo illen karen na ga na ɲilla ne ti yampi maxa. No a wara ga gina kiɲa Alla, gella ɲa ga da ɲa ma ga da ɲa, Alla na ken kiten kiti. Maxa yampa. Ken tammuɲa. An da yampa ke ŋari de, a ri ti ho gabe de. Hari sariya ɲimme honne, a honne na sere ɲa bonondini. Ganni hay ke, an ke nta balla ho buru ɲaŋe ŋa ti nke yo. An balla ɲaana parce que an ga na ɲa an ga da noxo be an ga ken tu. Ŋa ten tu. Mais lenki a xulle n gera n ga na daga no lenki xumbane halle dan kundu mbogu. A ma ŋari a ga jidi. A jidini. A ma ŋari. Soro ŋa kaso ŋa i téléphone nu ŋi maxa. Soro ŋa kaso ŋa i paso sella dun ko ŋa. Soro ŋa kaso, oui. A ma ken. I nda bogu mege du ko xa mene. Voilà. Yogonu ti kaso dege ɲimenu go xoraxu ɲa. Voilà. Mais ken da ɲi tora ɲaana ti. Ken da ɲi tora ɲaana kason di. Ganni ko ŋa i kanna kaso ŋa hitina nto kun cagi yawo. Yagu. Ko ku ga nta kanna hitina nto n cagi yawo. An ga na i rono kaso ŋa lo kaso ay. Kaso be ga yugu xoraxun konno. Ko ku hay ke. A da ke xalisin payi. A da, c'est-à-dire, Alla nta Alla xello na sudi quoi. Alla nta Alla xello na sudi quoi. Ken kaso, ken peti go waran kaso, an ga na yille bakka xadi, an nan gongonte a ɲi kaso ɲi. Mangir du ko. Kaso be bure ŋa ni, a ga dikki hore ŋa, an ga na yari kamela ga yadinu, na garambinne ŋutu na ranga. Mais Alla yimme ga he, haran ko defanda na i de gante ga kamma. Ken kiten xa Alla maxa Alla jarabu i wani ken ŋa. Ken toxa maxa. Wallahi. Maxa butu, ken toxa maxa. Dambe FM terinkandano o da xa kuɲi noxulate noxutinte harsa a xa tokinten Dambe FM wa yi, xa da xa mare meke MC Malle Touré do o xirise o gida, peut-être o reme. Jabe. Parce que xa ɲa kan ke ɲa ni ya. Ke ga da ja. O kuri sara, voilà, o kure me ɲa ni, bon, donc, jate ke yani quoi. O da yan do me, o ga masala ŋa lenki duna an kamma. Peut-être i tanta ga ni la to, o da xana ga, parce que, xomi, Émission ke o ri yere tari ŋa fonne quoi. O fama xayi, mais quand même, lenki o tona fonne kina xayi. Donc, tantaxa ni lato. Jabe. Oui. Toujours, Soninkara kape. N kira tini kape mu mancu di. N ke kenunte ŋa noxo be ken ni Soninkara kape ɲi. Iya, bogi. Soninkara kape, Mali ni tayi, o ga na ke, o ga na bogu me di, o ga me bonondini, hasida, o ɲangoya, o nta mulla, nta kisu. Ken ni Soninkara yi. An ga na siya kutu ko hay kundu i ra wa kapa i ga baka. A ho gebe meti i nta baka i ga, i kun xa nta baka me, an ta xo ku Soninkara. O ku Soninkara hari an do sere nan ta xo a ga na sere o go hi siron ko a ga masala, a ga na masala do me tan. An da an daga an ga ta an do mo ho kono ka tirangen. Mais kapa, ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Axa, kengi, an giri ken konu kira ŋa tani, nke xa, in karante har ga ni ɲime kira, ça fait, har ho koni kira ŋa ni, na ɲa gajan, har gajan mana ga hete ke. Ken do xotondi. Wa, ko in gara kanda moxo be. Digan bana ne ke yani. An do sere su ga nta bana. An ga na ti manga ndo ken kama ŋa lo me di. A ga lagarni ke be, a lagarni ke. Wallahi, gannin ko ŋa ɲa konno. Maxa kiɲe karsay. Daga dore, maxa daga dore. Maxa kiɲe karsay bono ye hede, i ya na tu. Gannin ko ɲi hartini lemine, nda ŋa na daga karsanu kandi maxa yigeno. Bono ye he. Bono ye hede, wallahi. O su ni lemunu ɲi. Mais wo lemina ko ke do o ga da buccinne be ŋari. Ganni, har lemine ŋa na ar sanga danga pour que a ɲige ho nta xote. A ga na tu nan tigi hakatin kiɲe tada. Mais mani sasa, o Soninkara, Soninka lemmin do siyanta nan cire ŋa do me nan gaba dinan ta me Soninke. Way, diganta yigo, i wa diganta yigo konno, i ma digame ke kita hala. Ken. Har si i ma digame ke kita. Soninke maɲa. Ken diganta. I ma kita harsa de. Soninke maɲa. I ga tini Soninke maɲa. Soninke peti seri. Pourtant xa duna siya ke su wa yi ni du comparer Soninke ɲi. Nan ta menta. Mais Soninke menta wo. Soninke menta duna di. Ken xo kana. Lol ɲi ga minna lenki. Soninkara. Sere baane na soro 10 wutu a na minna lenki. Soninkara. Sere na soron xirini taxundi xa hinne karsay. A da nta hoho ya xa sere ni a na minna. Soninkara. Ku tagumancu baane. Sere be ga na ti Soninke maɲa. A na ta na siya tana koya ŋa ke ga siya be di. O to a ŋa ken da, a nta siya tana di. Soninke palle. Hari Europe yere. Hari Europe yere. An ga soro ŋa la yere. Ga i du hasono Soninke ŋa. Do comportement moxo ŋa. Mais i men tatu nanti a yi kamma ta tammo. Soninke an ga na sere baane ŋari. An na soro 10 an ŋa la kamma. Kun soro 10 su comportement nan pata ken comportement wa na kun ŋutu xa. Ken ni tammu. A na kun birandini xa an ga na hara di sigindi. Forme be ga kun ŋa a men tay. Na sabu ɲa kun killen taxunten ni ta ken ŋa. Parce que a ya hi wutu. Voilà, donc a ken dura tampini, a ken dura du ɲaana moxo yi wodi quoi. A ken lanta ɲaana moxo yi ko. Ken ɲa ndugu, an ga na Soninken do hoho ga do mi i ga ɲe kay. I ga hoye an ga na ŋari siyantana, an ga ɲini ken ciya. Xo gannin ko ŋa da ko moxo be quoi, ti yaxare na kamalen ba to an ta yugu sire tu. An ga ni sigindi yaxare ŋuda wa ken ŋutu. Sobe gume ɲaana ŋa daga ŋollen ŋa. Ke yani Jaabe, o dan kuɲi, o dan kanta. Ma ko tarinto noxon ŋa, o giri tomo xoro hoyndi de, mais xa ke, xomi c'est trop tard. Inchallah. Diga legerun benu ga maxa katti Soninka lemun do Soninkan xamu kanu ŋa. O kappen ga no ɲaana moxo be, o kappen ga alhala be du, o ga me ɲaana moxo be. Digamu benu ga maxa na ko Soninko nda pour que i daga hamini kappe xa ga kehi, xa kehi, xa ga bogu me di, xa bogu me di. Butuxulle kamma, ho tana maxa ngiri ken palle. Mini diga legeru na maxa. Na conseil kini Soninko. Bon, ho be nke maxa na kota. Solle ŋa na dalla jinde an ta yana ɲexe ŋa. An ga ni kebe toxo ke ŋa. An do kebe ga da me tu kinti ga bane ŋa. A ga ni kebe a ga n toxay. A ga da me fréquenter moxo moxo a ga nta ɲaana me. An ga da ŋari ga tini soninko maɲa kubenu ga konno. I ma digame ke daga moxon ciro, mais i nta tu hube gani o. I nta tu hube gani de. Parce que an ga heti be, an ga na tanga ɲana kenŋa. An kille ke hay dugutana ŋa, an ga munda na ɲa ke be, an taxa ken xa kitana. Tammu bay. Sere su gi dambe mun, amma hulane ŋari. A ga fore xannen tanandi moxo moxo a ga na ya kunno. An ga tuna kuni moxondi. Nantani ke siya hulane. Hate. Siya ke xanuye ɲanda kita buru. Soninke ɲandungene karama na ɲille. Nanti a ɲana hotana, an taxa ɲana kenŋa, a yimme daga ni yimme toxo. Ɲa ɲimme. O ga ra kebe ni kallan ko kuma o maxa ɲa yi de. Mais o ga na ti fo na kuɲa sera wa ɲani ya quoi. An ga heti ho an ga na tanga ɲana sera ndana bure ni kenɲe yo. An ga ma mungusu, an ga tromper. Hate. Kinga ten ke a kebe konno soninko nda. Xoro maxa du toro do kube du kanta bana. Maxa seren sisa nga ma tirindi de. Nke na nke ŋarta nan ɲa ke na toxo an pe. An ga na siya kaman kamma, a ga na mugu a la to na ŋa nda la tan ho xore an bonno. An ta sorono. Mais i masala do xirsunŋa. Xirsiye. Xirsiye masala do xirsenŋa. Sere su ga ma masala do xirsenŋa. An ga digame konno bala bala ta, an ta papaxatu. Sen nan no yogo maxa tuwaxun ta maxa. An ga na ti yogo da sehe, sehe nan niyama, o ma ɲimme ga tu moxo be, mais tuwaxun tano. Ken xa gebe ɲa hay, o maxa Soninkara lenki. Oui, a gabe ɲa ni, lemme nga sare ni magan xoro lenki, haradi habanta masalan na sigali sede xasi. Sigali mama, sigali kisima. Anta. An ga ni ŋere réseaux sociaux kamma lenka sune ne linŋe. Non. I do sere su ma tinti de. Karsa nga na ke ko fo na jabi ga dugu nanti kun, nanti a ɲeme. Manin konanda intatu. An ke baba ma ho kanda, an kisima ma ho kanda. Amma tinto sere xase tana ya ga da ho kanda, an ke lini mani ko. Mais si hana kan tawo, parce que na mugutani na illa kan cagun ko sere da sere nan to ho ba kar, c'est tout. On duro xoto, o ɲoyi me quoi. O ɲoyi me. An ke nga na xanu na soninkaxu ke ken tigi moxo su di. I na ho a konnanda. I kamale ma ɲeni ke ay di ba, ke ay kundu. Continue. A ga ɲa ke be a na munda na ɲa ke ɲa Alla nta yimme. Donc, huti do ke ay. Merci beaucoup, Dambe FM, tirinkandano, o na to da xa wara yere, Alla ga na semaine riyo ko yoyi, o kura xa kuncu ko humantenŋa. Inchallah. Modo, masala ŋe tana geri na ko ya xa su ko humantenŋa. Kato bi cabugu sa, o na soro yogonu kuɲi kenge ni Dambe FM partage ndano, kubenu ga Facebook ndo TikTok nu kamma. Tonga. Kubenu ga Dambe FM suini. O ra su kuɲi, har kubenu ga nta ka, o ri Soninkan lemmen ken cu kuɲi tan. O ra Afrique cu kuɲi. Na hata Gambie, Sénégal, Mauritanie, Mali. O ra xa su kuɲi ke waxati ya. O na ti, inshallah, o ra xa waxati linŋe go. O na ti, salam alaikum.